umlo wam lo waSunday ndiwulungiselele njengesiqhelo but into echatha kancinci usebenza hard yabona izimisele kakhulu because ndifuna umbonisa ukoso ukubana ndimi champion eJunelite yabona ndifuna umbonisa clean and ndifuna umbetha clean ecacelo ahambe abheke eGauteng exolile i-reflexes basically kwi-last fight yethu bezininzi kakhulu yabo zazikhona because of zange sibuyise kakuhle sasilight so nandi-cup so ke ngoku sizilimitile i-reflexes zethu singathanda udlala kakhulu siphephe kakhulu yabo sisebenze nakwi-grade yabo senyuse singabethi less than 1 blow 2 blows bethe lo xesha funeka sisoloko siqeshwa kwesisebenza simbetha funeka athi phefumle ngene emanqindini qho abantu balandeli bam ndithi mabaya babaza apha eBhayi bazonibukela bazonixhasa apha eBhayi nabangaphumeleliyo zabayijonge komabona kude yabo ndiza kwenza laa nto bendibaxelele yona uba ndizawuyenza la champion bayaziwe ngiphila mbonjani bazaphinde bayibone xa iphinde xathi keringeni iphethe ibhandi layo eze champion again